Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Thov nqua hu nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los koom kuv li ib pliag me me tom ntej no. Kuv yuav rov qab los piav txog ntawm Tuam. Nyob li Tuam ntu ntawm no twb yog ntu 29 kiag lawm. Tom qab lub sij hawm Tuam txheev peb zaj khawv koob ua ke, siv rau rab koob nkaug rau yawg Faiv tus hneev taw. Nyob rau lub sij hawm thaum Tuam nkaug rau yawg Faiv tus hneev taw, Tuam nkaug mus thaj tsam li 30 tawm nas this xwb. Ua li cas Tuam nyob rau ntawm thaj chaw uas tus hneev tsov yawg Faiv ntawd, Tuam zov zov thaj tsam li 30 tawm nas this, ua li cas txawm hnov ib co suab tsov quaj ntshoo nrooj sab tim ib lub roob tid los lawm. Nyob rau lub sij hawm no Tuam thiaj li mus nkaum kiag rau pem ib tsob qab ntoo loj tsawv. Tib pliag ntev zoj li 10 nas this xwb, ua li cas tseem muaj rau xya tus txiv tsov los kiag rau ntawm tus hneev tsov ntawd. Tiam sis mas ib tug cia li loj dua ntais xwb. Tus uas loj dua ntais ntawd ces nws tseem yog yawg Faiv kiag lawm. Ho yawg Faiv tseem muaj plaub tsib tug tub qhe nyob rau sab tom yawg Faiv qub qab thiab. Cov tsov uas nyob rau tom yawg Faiv qub qab yog ib co tsov uas me zog thiab soob zog yawg Faiv. Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv los txog ntua ntawm yawg Faiv tus hneev taw, ua li cas yawg Faiv saib muaj tib rab me nyuam koob me me ntsia ntsees ib tug hneev taw rau qhov ntawd. Nyob rau lub sij hawm no tus me nyuam poj ntxoog nqis kiag saum yawg Faiv los txog ntua rau hauv av. Ua li cas tus me nyuam poj ntxoog ntawd cev kiag sab tes mus rho rab koob no, ua li cas tus me nyuam poj ntxoog ntawd sab tes cia li kub hnyiab tam sim lub sij hawm ntawd kiag lawm. Tus me nyuam poj ntxoog ntawd quaj ib suab nrov li nrov dhia ploj ntais rau puag tom hav zoov lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd, yawg Faiv rov qab yees siv los ua yawg Faiv uas yog tib tug neeg dua. Ua li cas yawg Faiv mam li ntsia rau rab koob ntawd, ua li cas tib rab koob mas liab ploog ho tshee na lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv tsis pom qab ua li cas kiag li lawm. Yawg Faiv thiaj li qw ob suab hais tias, yog hais tias koj xav kom wb tej teeb meem tag koj cia li tawm los tam sim no, kuv yeej paub hais tias koj nyob rau thaj tsam no lawm Tuam. Yawg Faiv tuav kiag Tuam lub npe li no, Tuam thiaj li tawm kiag pem tsob ntoo loj loj tsob qab ntoo pem los. Tuam los txog ntua nram no, nyob kiag rau lub sij hawm ntawd, yawg Faiv sab ko taw mob li mob o nkhoos lam lawm xwb. Yawg Faiv mloog mas zoo li mob ncu ncu hauv qab xib taws nce tuaj mus rau puag saum yawg Faiv ob lub hauv siab lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv thiaj li txhos kiag caug rau hauv av. Yawg Faiv thiaj li hais kiag rau Tuam hais tias, tub, kuv paub hais tias kuv ua tsis yog lawm. Tam sim no kuv mloog tau lawm hais tias kuv txoj sia yau lawm yuj yus. Thov koj pab tshem koj zaj khawv koob nyob rau ntawm tus hneev taw no thiab, es kuv mam li tsis ua neeg phem thiab kuv mam li hloov siab hloov ntsws ua ib tug neeg zoo. Tuam thiaj li teb kiag rau yawg Faiv hais tias, tau kawg, tiam sis yog hais tias kuv yuav thim txoj khawv koob no, ua li koj puas yuav yuav li kuv hais? Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv thiaj li ntsia ntsia Tuam tag nrho. Yawg Faiv thiaj li hais tias, tau kawg, koj yuav hais kom kuv ua li cas? Nyob rau lub sij hawm no Tuam thiaj li qhib kiag hauv Tuam ib lub txwm luam yeeb. Tuam thiaj li muab tsuag tsuag Tuam ib qho quav ciab ntawd xuab kiag tau ib qho loj ib yam nkaus lub ntsiav kws. Tuam thiaj li hais kiag rau yawg Faiv hais tias, yog koj xav kom kuv rho zaj khawv koob nyob rau ntawm koj tus hneev taw, ua li koj puas kam nqos thooj quav ciab no? Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv yeej xav zoj lawm hais tias, kuv yeej yuav tsis ua ib tug neeg zoo rau Tuam kiag li. Txawm li cas los kuv yeej yuav rho kom tau Tuam xwb xwb li. Tiam sis yog hais tias kuv nqos thooj quav ciab ntawm Tuam lawm, es kuv mam li ho ntxeev siab rau Tuam. Kuv yeej paub zoo lawm hais tias thooj quav ciab ntawd nws yuav tsum yog ib tug nyuj ciab xwb. Tom qab kuv nqos mus ploob rau hauv kuv lub plab lawm, yog hais tias kuv tsis ua ib tug neeg zoo, tus nyuj ciab ntawd nws yuav maj mam nkaug kuv thiab nws yuav txo kuv tej plab tej hnyuv. Qhov no haj yam yog ib qho uas yuav tua kuv tuag yooj yim. Nyob rau lub sij hawm no yawg Faiv thiaj li xav zoj rau Tuam hais tias, tub, ua li cas koj yuav ua nyuaj tag npaum li no rau kuv? Kuv twb hais rau koj lawm hais tias li cas los kuv yeej ua ib tug neeg zoo. Tuam thiaj li rov qab teb kiag rau yawg Faiv hais tias, hlob Faiv, kuv thiab koj sib paub los txog niaj hnub niam no, kuv paub tsis tag koj lub siab, es kuv thiaj li xav hais tias, yog hais tias koj yuav ua tau ib tug neeg zoo tiag tiag, koj cia li nqos thooj quav ciab no xwb, kuv thiaj li yuav thim cov khawv koob nyob ntawm koj tus hneev taw. Yog tsis li ntawd kuv yeej tsis thim yooj yooj yim kiag li. Yawg Faiv thiaj li teb kiag rau Tuam hais tias, koj ntse kawg yam tub, koj kuj tsis yog ib tug neeg dog dig li thiab. Tiam sis yog tias koj tsis thim zaj khawv koob ntawm kuv sab ko taw no los tsis ua li cas, tiam sis koj tsis txhob tu siab tom qab na. Tom qab lub sij hawm yawg Faiv hais tag nrho li ntawd rau Tuam xwb, yawg Faiv khoov kiag hauv av, yawg Faiv rov qab yees siv ua tib tug tsov loj li loj. Es nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, ntu 29 kuv muab cheem tseg li no, es kuv mam li ho npaj ntu 20 txuas ntxiv tom ntej no. Es ua tsaug ntau thiab thov kom nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo xwb ib tsoom phooj ywg.